Ma ta de findeyme ama aslında Güney de Kürdistan de, Irak Kürdistan de hevalê ma estê. Ma wazêm ki pîya bigurî. Sek Kürdistan, Kuzey Kürdistan de milet tede feqir o, tede sono Türkiye de gurino, îs güç çin o. Ma wazêm ki Suriye de, Irak de, Türkiye, Kuzey Kürdistan de her kes pêro lê jubînî, jubîne yardim kiro, pîya bigurî. Ma wazêm ki hona ke werte tarî nêbo, na roştîyê ma biyarîm lê jubîn. Nika durumê miletî kotî yo, kes xo rê geçinmê xo nêkeno. Îş çin o, taba çin o, fabrîka çin ê, cencê ma pêro sonê şehranê girso. Yanî uta de kes çin o. Milet xo rê zaten ses asmê zimistan esto. Xo rê uta tal boş, taba çin o, îş çin o. Yanî uta rê yatırım bikerê, fabrîka viracê, îş îmkanı yaratmış kerê. Yanî hînî ya, miletê ma yê ke durumê xo rind o, yînan ra yardım wazenê. Uta rê destek vecerê. Cencê ma, mencê ma pêro îş güç çin o, hata son qewet nîseno ro yanî. Îş çin o, yardım kerê yanî. Fabrîko viracê, îşte proje bikerê. Vazo tawa çin o, xo rê ne îş esto, ne gücü esto. Sonim savol, sonim gurk biyayim ki biroşim, pero bicim. Îşê ma no yanî, zof çik esto, ma rê fabrîko virazerê, ma rê çi virazerê.